dere asa songon hatan nama tua masih dohonokku asa dor haluk kemain na tanggohon ni lobu talipasa may tutu tanggo ihot ni orbo penggeng malay kuro ibotok kusar matua pairing-iring opu satu namar nini satu namar nono matutu jadi di hamuna dua berek kunang borukku itu tutu perjulus hali omma bonani arimu nasun huta pergolan sidohonon nami tu hamuna dua selamat menempuh hidup baru mari hamuna dua sanggiak matutu di persari pemu di pasu-pasu Tuhan gabe yang giat tuari namang ihut agiat matutu tapi yang nami ak kaupung dolimu do tulangmu nang akalaimu sanggiak ma rumah tanggamu non saya topamu dililiti adormuna asa tung mertabata balas di roha tujuan nereon begion nami akka tulang muna songon hatan nama tua masih hono kutua muna dua asa tuan lata tua si korma di dolok di purba tua tuan anak mahmu tua boru donga muna mayetong sarima tua matutu asa si monang-monang ma hata sirohonokku anggia ma tutik-tikin yang doron di persari pemu gabe ripenadingkan jalan nauli ditumpahi amata namar tua debata jadi di bawah kami songon ulus panggabe anot to kamu mau lo petong songon dia ulus panggabe yon anggo mangulus sitor demu Tuhan jauh baru anggia matutu tang yang nami to mata debata makirap senadawon majau sana jumorok akka panggabean perhorasan tutiki-tiki nenangro songoni majo hata sian hami bonani arimuna marga siopik sigok goti hami raja nemang baru gabe upasatami ma alai bolarong lupi menebay tutulang hula-hula nami namaranggi padiangan nababan si putar-putar sadamamu raja nami padiangan putar-putar nama putar-putar lasmangi huma tu hula-hula pangulian anak nami hula-hula naposo si mamora si obing hula-hula naposo si mamora si obing dua surat apa? Itu Parjul sehali mau lihat mata tuduhan yang bro lima tutu raja nami ditikyon dinau marasahotan lekon do ibu tekon song ni baru holo diong bro asal gajang bete agiak batok karinan ngutor tuhi pas nahong bro penggeng saruma dua hamu lao madugu-dugu sudi akalekon do akai wotok koda ang bro dak tanang pratai song lima dia mulai do ito agiak ma rumah tangga na bahagia hamu tu akar na mangihut ditumpak asir rohani tu hatai song ni hata ni nama tuai silup-silupan ni molo hauma namar tangga-tangga denggado gadu-gaduan molo nung pinuk ke rumah tangga ikut denggam masih ajuan-ajuan si monang-monang mak ita pedongan alai aladong doho do tulang nami bah tulang itu atong tuisi mamu saya yang baru ulala ngasih kok be ada orang so dipitahamu nalawang apeon ulos sitorok tapu hamu tulang nabasa totong mangido sanga dohami tuhamuna bolo nung sipulan nong diapeok kamuna ulos nagajang sitorok rapui unang tormulak kamu tulang nabasa adong dohatani nama tua marsobahamin na 10 jari-jari pas 10 sadao si majujung bolo tumpe hola tanga marsobahamin nongro madapotok kamu tulang tok kamatong manarita badan do todi atong dohonon nami songon hatani nama tua raja nami raja ni hula-hula dibita-bita ni tangi yang muna dabok matong dalan ni pasu-pasuna bihami saluhuna nuaing upasa ma marbona-bona ma upasa ma partikianon pitamu ma musik muna tulang nabasa asak kepeok kamuna ulos sitorok rabui sidok boti kami raja nami molat ya biak kami baru jadi song ni mari hamun par musik nami dibaga seperti kenon nang mami kami pas-pas satu hanta berhiti-hiti pulos nang si pasator nami dengan pernah dibaga sartikal asa tuk sekol saluhun nai baman dari buri
Or langsung mau diulos tuh nanti tulang. Boleh lihat tuh.
gabe mah jala horas mola te manang di Tuhan, mola te manang di hita saluhuna. Tulang na basa, tulang na lagu. Di sopa ni nami na kaning huataw kami atau ramu mabarisam muna tulang na basa asaro kami pasahato songo soba ni nami. Adong hatari nama Tuhan nama dot tulang na basa. Dah sudah pulung nang sosako jadi balia. Dah sudah rohami satu sopan yung nami tu amuna nang pe tangan maksop sa 10 jari-jari pas 10 sedau si majuju. Las maro ditulangi asa rohami jadi songonima pajolo amu marbaris toluma jadi songonima di hita bona suton lumobi di penompar ni pungta sude ala bona tulang bona nyari don boru bere sude hita masuk. Jadi songoni nggak siap, asa upit takut dangta. Jadi songoni mandi hamu pandi musik na. Naik korhak mahami pandi nami. Naik manop baraja ni tulang nami. Baik ma. Aik si bulu-buloni asa marsop pahami. Turaja ni hula nami do tulang nami. Mau lihat deh. Mahoni sina pahijama perdalammu aleama. Mahoni sina